ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרוב הוא כי אמר אלוהים פן ינחם העם ברעותם מלחמה ושבו מצרימה ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים ויקח משה את עצמות יוסף עמו כי השביע השביע את בני ישראל לאמור פקוד יפקוד אלוהים אתכם והעליתם את עצמותיי מזה איתכם ויסעו מסוכות ויחנו ואתם בקצה המדבר وادونا يوليخ لفنهم يوما بعمود عنان لنحوتهم الدרך وليلة بعمود أش لهئير لهم للخط يوما وليلة لو يمين

בין מרדול ובין הים לפני בעל צפון נכחות החנו על הים ואמר פרעה לבני ישראל נבוכים הם בארץ סגר עליהם המדבר וחיזקתי את לב פרעה وَرَادَ أَفَأْخَرَهُمْ وَيَكَبَّدَ بِفَأُ وَفْخُرَ حِلُو وَيَذْعُو مِصْرَائِم كِي أَنِي أَرُنَاي وَيَعْسُخَن وَيُجَاد لِمَلِك مِصْرَائِم كِي وَرَاحَ عَام وَيَهَفِخ لِوَفْ پَرْعَوْع عَوَذَ إِلْهَ ויאמרו מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדינו ויאסור את רכבו ואת עמו לקח עמו ויקח שש מאות רכב בחור וכל רכב מצרים ושלישים על כולו ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים וירדוף אחרי בני ישראל ובני ישראל יוצאים ביד רמה. וירדפו מצרים אחריהם, ויסירו אותם חונים על הים. قول سوس غيخف برعو وفرشاو وحلو على الحيروت لفنه بعل صفون وفرعو هقريب ويسؤو بني إسرائيل את عينهم مصرايم نسيع أحراهم ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ויאמרו אל משה המבלי, אין חברים במצרים לקחתנו למות במדבר, מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים, הלא זה הדבר אשר. דיברנו אליך ומצרים לאמור חדל ממנו ונעבדה את מצרים כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר ויאמר משה אל העם אל תיראו התייצבו וראו את ישועת אדוני אשר יעשה לכם היום כי אשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם אדוני יילחם לכם ואתם תחרישון. ויאמר אדוני אל משה מה <תתת> תצעק אליי? דבר אל בני ישראל וייסעו ואתה הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, ואני הנני מחזק את לב מצרים, ויבואו אחריהם, ואי כבדה בפרעה ובכל חילו ברכבו. ובפרשיו, וידעו מצרים כי אני אדוני בהיכבדי בפרעו, ברכבו ובפרשיו. ויסע מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם ויסע עמוד הענן מפניהם ויעמוד מאחריהם ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל ויהי הענן והחושך ويّا يا ايت هالليله ولو الزي الزي كل هالليله ويتمشى ايدو هيام ويولي ضناي ات هيام بروح قديم عزا كل هالليله ويّا سمه هيام لحابا ويبقيو مايم ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה והמים להם חומה ממינם ומסמולם וירדפו מצרים ויבואו אחריהם כל סוס פרעה רכבו ופרשיו אל תוך הים ויהי באשמורת הבוקר וישקף אדוני אל מחנה מצרים בעמוד אש ועמוד ויהום את מחנה מצרים, ויעשר את אופן מרכבותיו, ויינה הריהו בכבדות, ויאמר מצרים, עושה מפני ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים. ויאמר אדוני אל משה, نطيئت يدك على الهيام <سؤال> ويشوفو همائيم على المصراعين <سؤال> على الرحبو وعلى البرشاو ويئت موشيئت يدو على الهيام וישוב הים לפנות בוקר לאתנו ומצרים נשים לקראתו וינער אדוני את מצרים בתוך הים וישובו המים ויכסו את הרכב ואת הפרשים לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים, לא נשאר בהם עד אחד. ובני ישראל הלכו ויבשה בתוך הים, והמים להם חומה ממינם ומסם עולם, ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור אשירה לאדוני כי ראו גאה סוס ורוכבו רמה וים עוזי וזמרת יהה ויהי לי לישועה זה אלי ואנבהו אלוהי אבי וארומם הוא אדוני איש מלחמה אדוני שמו מרכבות פרעה וחילו ירה וים ומבחר שלישיו טובעו בים סוף תהומות יחסיומו. ירדו במצולות כמו אבן ימינך אדוני נעדרי בכוח ימינך אדוני תרעץ אויב וברוב גאונך תהרוס קמך תשלח חרונך, יאכל אמו כקש, וברוח אפיך. נער מומיים, ניצבו כמונד נוזלים, קפאו תהומות בלב ים, אמר אויב, ארדוף אסיר אכלך שלל, תמלא אמו נפשי, אריק חרבי. תורי שמו ידי, נשבת ורוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך באלים, אדוני, מי כמוך נעדר בקודש, נורא תהילות, עוסף אלה, נטיטה, ימינך, תבלעמו ארץ. نحيت بحزدخا عن زوجة ألتا نهلت في بعزخا إن في قد شمعوا عمي مرجزون حيل حز يوشيف بلاشت أزني بهلو ألو في إذوم إلي مؤذ نَمَوْقُ نموغو كل يوشيف خناعا

כוננו ידיך, אדוני, ימלוך לעולם ועד. כי בא סוס פרעה ברכבו ובפרשיו בים, וישב אדוני עליהם את מי הים ובני ישראל. הלכו ויבשה בתוך הים ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוף בידה ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, וטען להם מרים. שירו לה'וניי, כי רעו גאה, סוס ורוכבו רמה וים, ויסע משה את ישראל מים סוף. ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר, ולא מצאו מים, ויבואו מרתה, ולא יחלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם. על כן קרא שמה מרה, וילונו העם, על משה לאמור מה נשתה, ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו. חוק ומשפט, ושם נישא הוא, ויאמר, אם שמוע תשמע לכל, אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה. אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני אדוני רופאיך. ויבואו אלימה ושם שתם עשרה ענות מים ושבעים תמרים ויחנו שם על המים ויסעו מאלים

בחמישה עשר יום לחודש השני לצאתם מארץ מצרים ויילונו כל עבד בני ישראל על משה ועל אהרון במדבר ויאמרו עליהם בני ישראל מי יתן מותנו ביד אדוני בארץ מצרים בשבטנו על סיר הבשר באוכלנו לחם

כי הוצאתם אותנו אל המדבר הזה, להמית את כל הקהל הזה ברעב. ויאמר אדוני אל משה, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ויצא העוול הקטו דבר יום ביומו, למען אנסינו, הילך בתורתי אם לא, והיה ביום השישי. והכינו את אשר יביאו, והיה משנה על אשר ילכתו יום יום, ויאמר משה ואהרון אל כל בני ישראל ערב וידעתם, כי אדוני הוציא אתכם מארץ מצרים, ובוקר וראיתם את כבוד אדוני, בשומעו את תלונותיכם על אדוני, ונחנו מה כי תלינו עלינו, ויאמר משה בטת אדוני. לכם בערב בשר לאכול ולחם בבוקר לסבוע בשמוע אדוני את תלונותיכם אשר אתם מלינים עליו فنحن ما لعلنا تلو النّوت خيم كي على آدُوناي ويوم مُوشَيْ إِلْ أو الكل عداد بنى إسرائيل كرقو لِفْنِي أذنائي كي شمع. يتل نوتهم، واي كدبر أهرون الكل عادات بني اسرائيل ويفنو الى المدبر وهناك ادوناي بعنان ويدبر ادوناي את תלונות בני ישראל דבר עליהם לאמור منها عربايم توخلو فساغ و فبوقير لحم لاحم بدعتم كي اني ادوني الو هيخيم فاي هي فايريف و التاعل ها السلاف و التخاسيت هم و فبوقير ها يتا شيخوات ها التال سافيف لمحاني و التاعل شيخوات ها التال بييني على بني مِدْبَارٍ دَقْ <applause> محصبس دق ككفور على اارض ويروا بني اسرائيل ويومروا ايش الاحيف من هو كي لا يبيعوا ما هو ويومر موسى عليهم הוא הלחם אשר נתן אדוני לכם לאוכלה זה הדבר אשר ציווה אדוני לכתו ממנו איש לפי אוכלו עומר לגולגולת מספר נפשותיכם איש לאשר באהלו תיקחו ויעשו כן בני ישראל וילקטו המרבה והממעיט וימדו ועומר ולא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר איש לפי אוכלו לקטו ויאמר משה עליהם איש על יותר ממנו עד בוקר ולא שמעו אל משה ויותירו אנשים ממנו עד בוקר וירום תולעים ויבאש ويقتصف عليهم موسى ويلقطوا أتو ببوقر ببوقر إيش كفي أخلو في حم ونمس، في بيوم هالشيشي لقطوا لحم مشنة شنة عمر لأحد ويابو كل نسيء هعيدا لموسى ويومر عليهم הוא אשר דיבר אדוני שבתון שבתי חודש לאדוני מחר את אשר תופו אפו כאשר תבשלו, בשלו, ואת כל העודף הניחו לכם למשמרת עד הבוקר, ויניחו אותו עד הבוקר, כאשר ציווה משה ולא הבאיש. ורימה לא הייתה בו, ויאמר משה, איכלוהו היום, כי שבת היום לאדוני, היום לא תמצאוהו בשדה, ששת ימים תלקטוהו, וביום השביעי שבת לא יהיה בו, ויהי ביום השביעי יצאו מן העם ללקוט, ולא מצאו ויאמר אדוני אל משה, עד אנה מאנתם לשמור מצוותיי ותורותיי, ראו כי אדוני נתן לכם השבת על כן, הוא נותן לכם ביום השישי לחם יומיים, שבו. איש תחתיו אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, וישבתו העם ביום השביעי, ויקראו בית ישראל את שמו מן, והוא כזרע גד לבן, וטעמו כצפיחית בדבש, ויאמר משה זה הדבר אשר ציווה אדוני מלוא העומר ממנו למשמרת לדורותיכם למען יראו את הלחם אשר האכלתי אתכם במדבר בהוציאי אתכם מארץ מצרים ויאמר משה אל אהרון כך צנצנת אחת ותן שמה מלוא העומר מן, והנח אותו לפני אדוני למשמרת לדורותיכם, כאשר ציווה אדוני אל משה. ויניחהו אהרון לפני העדות למשמרת ובני ישראל אכלו את המן ארבעים שנה עד בואם אל ארץ נושבת את המן אכלו עד בואם אל קצה ארץ כנען והעומר עשירית האפה הוא فيصو كل عدد بني إسرائيل من مدبسين لمسعهم على بي أذناء فيحنو برفذهم فإن مايم لشتتها عام فيغارفها عام عم موسى فيومروا تنو لنا مايم فينشتى فيومروا لهم موسى ما تريفون عمذي מה תנסון את אדוני ויצמא שם העם למים ויארן העם על משה ויאמר למה זה העליתנו ממצרים להמית אותי ואת בניי ואת מקניי בצמא ויצעק משה אל אדוני לאמור מה אעשה לעם הזה עוד מעט וסקלוני ויאמר אדוני אל משה עבור לפני העם וקח איתך מזקני ישראל ومطيخا تخام اش هيكت بؤت هيؤ قح بيدها هنيني عمد لفني هشام على التصو بحورف وهي كاتبصو ويعصو ممنو مايم وشتى العام ويا عسكر موشي لعين ذقن اسرائيل ويقراش هم قوم مسا أمريفا عريف بني اسرائيل وعلى نسوتهم ادوناي لمو هيش ادوناي بينو Im Ein. ויבוא עמלך ויילחם עם ישראל ברפידים ויאמר משה אל יהושע בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי ויעש יהושע כאשר אמר לו משה

ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, וידי משה כבדים, ויקחו אבן, וישימו תחתיו, וישב עליה, ואהרון וחור, תמכו בידיו, מזה אחד, ומזה אחד, ויהי ידיו אמונה, עד בו השמש, ויחלוש יהושע, את עמלך ואת עמו לפי חרב ויאמר אדוני אל משה כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע כי מחו אמחה את זכר עמלך מתחת השמיים ויבן משה מזבח ויקרא שמו אדוני נשיא ויאמר كي ياد على ياه من حمالة دون أي بعملق <applause> مدو دو